tytułem Moje serce to jest muzyka. Więc błagam Cię, nie zostawiam tak.
więc błagam cię, nie zostawaj mnie tak, jakbym nigdy nie istniał, jakby walił się świat. Jestem taki jak ty, czuję i wiem, że wciąż kocham cię. Yeah.
Dziękujemy gorąco Karolinie, a na scenę zapraszamy Justynę Jurzyk. Justyna przyjechała do nas ze szkoły podstawowej z oddziałami integracyjnymi w Siedlce. Powiedziałam przed chwilą, że najbardziej na świecie to lubi śpiewać. Udział w konkursie Tomaszowska Wiosna, jednocześnie zdobycie wyróżnienia, jest tutaj debiut wokalny, więc gorące brawa dla Justyny, a usłyszymy w jej wykonaniu piosenkę zatytułowaną Zaczaruj swe dni. Gorące brawa. Piękna pani Meluzyna pokochała pustoraka, tak opowieść się zaczyna, jaka taka, jaka taka. To co dzieje się na lądzie, to pod wodą też się zdarza. Oto refren tej piosenki, który często się powtarza. Meluzyna, Meluzyna, porzuć chłodne swe nadzieje.
zapraszamy teraz przyjaciela naszego festiwalu, zespół Bongo. Zespół Bongo przyjechał z Białegostoku, z Domu Pomocy Społecznej. Zaprezentuje nam piosenkę zatytułowaną Szczęśliwy i drogi już czas. Los się w drogę pchnął i ukradł, gdy wiąz się śmiał, bo nadzieję dając ci fałszywy kredur dał. A ty idąc świat, patrzysz kredur w ten co dnia, chociaż rozpacz już od lat, wyjście raz jego da. Narastają dróg, gdzie przychodzi Chrystus stał. Zapytałeś, dokąd iść, prasobliwą minę miał. Przystanąłeś więc, z płaczem czuć przymierzyć się i uronić pierwszy raz czerwone wino łzy. Szczęśliwej drogi już czas, już czas, mam przeżycia w sercu masz. Jesteś jak, jesteś jak młody ptak, młody ptak. Głupim jest los, głupi nas. Nadarenie wzywasz go, bo twój głos, bo twój głos. Idziesz wiecznie sam i już nic nie zmieni się, poza tym, że raz nie sam. Raz przed tobą twój cień, los się w drogę pnął i ukradkiem bijąc się śmiał, bo nadzieję dając ci fałszywy klejnot dał. Tak chciał. Zespołowi Bongo, a na scenę zapraszamy Adriana Sujeckiego z Centrum Zajęć Pozaszkolnych w Łodzi. Otóż Adrian otrzymał się pierwszą nagrodę. I popłynęła nagle wielka ciemna woda, jakby ktoś winy nasze spłukać chciał od sna. Powsiadły miasta, parka i ogrody, niby kosmiczna wielka łza. A przecież mówią, że gdy lato to pogoda, pęczki osady i żywicą pachnie nam. Popłynęła nagle wielka ciemna woda i stanął zegar, ruszył czas. Dlaczego my, dlaczego tutaj, czemu tak? Pytamy ciągle, jak pytają I'm
popłynęła nagle wielka ciemna woda. Jakby ktoś winy nasze spłukać chciał do cna. Bo wsiak miasta, parka i ogroda, niby kosmiczna wielka łza. Chociaż ponoć już o gwiazdach wszystko wiemy i coraz dalej wybiegamy w swoich snach, to tak naprawdę wcale nie umiemy odpędzić mury, co nadciąga na nasz dach. Wielkie brawa dla Adriana. A na scenę zapraszamy teraz trzech budrystów. Przyjechali do nas ze Zduńskiej Woli, z Domu Kultury Zduńskiej Woli. O tym zespole można bardzo, bardzo wiele powiedzieć. Między innymi 2005 rok Tomaszowska Wiosna Grand Prix, 2005 rok Festiwal w Rydze, pierwsze miejsce, 2006 rok Grand Prix dla jednego z uczestników, również Tomaszowskiej Wiośnie, dla Kacpra Andrzejewskiego. A wczoraj otrzymali pierwsze miejsce w Zduńskiej Woli na festiwalu piosenki ekologicznej. Przed nami trzech budrysów w składzie Kacper, Michał i Karolina. Zaśpiewają nam piosenkę zatytułowaną Parostatek. Yeah.
Gdy ty zawiedziesz, to zwalczaj.
Przemka przed chwilą zapytała o największe osiągnięcie w dziedzinie piosenki. Powiedział, że zdobył w tym roku pierwsze miejsce na festiwalu międzynarodowym w Niemczech w miejscowości Gaggenau. A w Tomaszowie jest po raz pierwszy, jest tutaj debiutantem naszego festiwalu i jednocześnie laureatem. Gorące brawa dla Przemka. Usłyszymy w jego wykonaniu piosenkę Bossa Nowe do poduszki. Gorące brawa. Thank you.
Jazda konna, poezja, muzyka, teatr, ratownictwo medyczne to są te zainteresowania, które udostępniła nam Weronika Zdeb, zdobywczyni drugiego miejsca na festiwalu harcerskim, również zdobywczyni drugiego miejsca na festiwalu poezji Wierna Rzeka. I Weronika również zdobyła wyróżnienie na ogólnopolskim konkursie imieniem Katarzyny Gertner. Festiwalu w Kielcach. Natomiast w tym roku wystąpią na Międzynarodowym Festiwalu Piosenki i Tańca, który odbędzie się w Koninie, a dzisiaj zaprezentują utwór Wielka Woda specjalnie dla Państwa.
Filip Błażejowski, również uroczy piłkarz, strzelający niesamowite bramki, który dzisiaj dla Państwa wykona utwór Niczego Więcej. Będzie to ostatni wykonawca koncertu laureatów 41. festiwalu, 41. konkursu, przepraszam bardzo. Olga jest laureatką ogólnopolskich festiwali, m.in. w Koninie, w Tarnobrzegu i w Kielcach. Występowała również z powodzeniem na festiwalach międzynarodowych, które odbyły się w Sankt Petersburgu i w Tallinie. Wczoraj, kiedy słuchałem Olgi razem z moją córką, zapytała się mnie: tatusiu, czemu ta dziewczyna ma takie smutne oczy? Ale ona tak pięknie śpiewa. Drodzy Państwo, przed Państwem Olga Fidrysia z Centrum Zajęć Pozaszkolnych w Łodzi, która wykona utwór Uratuj mnie, uratuj siebie. Betonowa szara klawna.
tak dotykam z do okna. Tylko ono trwa po nocy, nie ma dnia. Ja wróżę dziewiąta, bo już mi Bóg uratuj mnie, uratuj się. Więc tam głęboko nie ma.